San Julian Municipal Station. Sir, maupay nga kulop. Live kita habang Radio Tacloban. Ibang bovin. Sabay kulop, sir. Maupay nga kulop gihapon, sir. Oo. Regarding hining nakitaan nga daw, ini na waray na, mga tulan na nga lada siguro, makikita ninin. By the way, ano't dalagan to ni istorya ni? Pag-istorya daw amon na tikang-katikang kanin na wara, na missing, inin ngadahan kahitad inin, sir. Ini nga tao, taga Barangay Bugas ini, Burungan City. So, i-declare nga missing hiyahan February 12. Okay. So, na kunin niya na tagpuan ano is skeletal, human skeletal remains han March 3 na. Han may da concerned citizen nga nag-report sa amon han pasado alas 8 han March 3, 2026. Okay. So, iton, diretso kami iton na nagresponde dayon, iton lugar, dida iton nga crime scene ha Barangay 1, Quarry area, Barangay 1 han San Julian Eastern Samar. Okay. Tapos, dida sir ha, paano? May mga nakakita sir ini nga, nakita niya kalansay sir? O no? Hindi mga nagpakita ini? O sa ini nagakita, gintatawag nga Tatang Jupiter, taga dida ito nga dida nga lugar kay baga nagkukuniya hiton nga Chubaway nga nanananggot. So nakita niya nga skeletal remains and human skeletal remains. Ito dida nga lugar. Kay una-una nakita niya ang bungo, tapos ang iba pa nga mga bado, ang jacket, chinilas, ang eyeglass, pati ang kalo nga bullcap. So, anyways, by the way, sir, ini nga lugar kung natadan nito na patay nga lawas, ano yun, interior ini nga lugar, sir? Bali, dito itong San Julian, itong bungtod San Julian, kung tipakadi ka nga sulat, natuto ito from National Highway, mga more or less than siguro 1 kilometer from the National Highway. Okay. So pag-abot nga dito na area, anong kabutangan dito? Well, sabagay, kaya mahaihan na. An iya kinamumutangan na sinilas, ani sunglass, harayo ba din iya patay nga lawas kundi natadaan, sir? Baga maghagra nila ito hiya. Amo nga nga scattered human skeletal remains kay baga namon pag kunin mga investigasyon kan medyo harani nga mga balay dida. May da nga ni mga ayam so ito. Pag babalik ko na nila ayam, mabahok ang mga ayam. Okay. Mga aso ba? Yes. Kumbaga, posible nga, tabag-tabag na yung mga tulan. Tulan, nakadto pa siya, kompleto pa. Orani ba, nagsasarang ng tulan? Nagsasarang. May possibility talaga nga ginlaptan ng mga hayop dida nga hagrani. Dito ito na area, labot lang iya sa laming ang sinilas. May nakitaan pa dito nga mga wallet naman la, ID dito or bag. Sugad, sir? May da nakikitaan dito nga kuanhan na ano ini, anikaduhan ng mga pagkatuhan adlaw kay gabi man ito. So masirom-sirom. Pagkabuwas nag-follow up na liwat kami pagkatuhan area. Kay wari pa namon natutanggal ang cordon an kuanhan area. So gin-follow up namon may naghihap namon nakita na liwat nga short pants na dito niya brief. Tapos may gihapon kitchen knife. May iba pa nga parte nga skeleton buto. Tulan baga. May gihapon ang pa na-recover namon. Okay. Kitchen knife, nakadto itong area gihapon or bulag na didasirhan may bado niya? Didahan haranihan kuan crime scene na didaghap. Okay. So, may possibility ba, sir, nga inin nga kitchen knife ginamit na pagpatay haya? May possibility nga amot ang gingamit ang pagbuhatan krimi. Okay. Nawaraya is February, ano to, sir? February 12. February 12.
last February 12, before mawarahiya, na-identify na ba niyo based sa investigation kung yung last nga kakita, ging kaupod-upod, sir? Kapag kaya na, amon na toro investigation, ongoing pa amon investigation. Oo. Kay baga iko-confirm pa nam kung ano it kabutangan it sitwasyon. Oo. Kay damo pa amon gibubuhat ito na investigasyon. Okay. Pero may mga person of interest na kamo, sir? Kapag kaya na, wala pa nam napipihugod nga kuan, tao. Oo. Pero continue ulit amon pa, padayon ulit amon pag-investigar. Oo. Itong mga circumstantial ng mga nanhinabo. Oo. Nag-iimbestigar pa kami, mga katauhan. Oo. Na-investigaran nyo, sir, kaganak ito na biktima kung anon sarit haiyahan lumakat ini nga biktima, sir? Opo, sirangan kag-anak nga alas 9 ng gabi, naging kaupod pat niya. Alas 9 ng gabi, February 11. February 11. Okay. Okay. Tapos? So, naging kaupod pa niya paghigda. So, kung gumuwas la itong biktima, ang mga madali ng kagahon na, February 12. Okay. Tapos, waray na bumalik, sir? Waray na bumalik. Oh. Pero nagsaritan niya kag anak nga malusad hiya, malakat hiya, nga, kung ngain hiya, waray magsarit, sir? Kung... Waray man so far na nagsarit gumawas la ko, no? Okay. Hindadarasan ba, sir, kag anak nga kaudgan nalusad din mga sugad ito nga pangurason, sir? Depende iton kuan tao kung magsarit siya o diri. Oh, di ba? May mga higayon na ba previous nga nagsasarit iton nga biktima nga nalusa rin kaagahon, sir? Dito't kaganak? So, pag kaya na, wala ko na ibabarawan so ganito nga istorya. Okay. Oh. So, well, ining nga patay nga lawas, por lo menos, mga pira na yung kadiyas, sir, nga patay. Bagay, pagbanabana, basin kung may autopsy pa gin dumara or mga investigation ng SOCO, sir? Hibaro namon, may na nag-report, diretso kami nag-request sa SOCO. Okay. Under the leadership ni Police Lieutenant Colonel Lady Ellen Maranyon. Itong team leader itong Eastern Samar Provincial Forensic Unit. Okay. Oh, anong sir, sir? Kumadahira, nagkandak hirahin kuan, and pangalap, panguanhan mga ebidensya, Okay. dituhan crime scene ng area. Oho. So, mga por lo menos pero nakuno kadiya sini, sir, ininhadto nga mismo nga pizza 12 February, baga nga daya na, possible na, sir, so ganito sitwasyon, sir, nga, edi, nagkakalag na iton patay nga lawas ng biktima. Kay actually skeletal naman hiya. Hindi kuan mga tula naman la. So may siringpahan panahon hiton nga ikadusi, mauran-uran man adto. Madagmit mag-decompose iton. Ayun. Don human kuan body. Kay mahulos makuno. Tapos siyempre nakuampan mga moisture. Madagmit mag-decompose. Sharing ni ma'am. Okay. May motor, hindi nga biktima nga natadan dito sulat, Eastern Samar. Tama ba ako, sir? Dito na kuan niya motor sulat, San Mateo. Barangay San Mateo, sulat Eastern Samar. Ini nga San Mateo, sulat Eastern Samar, interior barangay ba ini, sir? Or along the highway la? Oo. Baga nasulod dito hiya. Okay. Tikang itong national highway na tipasulod hiya. Abandon na ini, sir? Ini nga motor. Oo, binayaan niya. Binayaan. Okay. So possible, by the way, ang paglakat ng biktima from Borongan, daran iya motor, sir. Siringan kaganak. Oo, kay nagmotor talaga hira. Kadto. Okay. So possible nga ini nga motor kahuman pagpataya hiton biktima, ginsakyan iton suspect iton motor nga ginbayaan dito sulat. Possible. Dito nakikita-anahan, ika-14 nahan ang Pebrero. Motor. Okay. So possible, sir, gingamit inihan mga suspect kumugit away vehicle, sir? Gingamit ko dito kay kin-confirm ni isang kapamilya nga nagmotor talaga eh. Okay. Labot iton motor nga nawawar nga inin na missing anay, sir. May mga missing pa ba? Based sa investigation dito kag anak kon may nawawaray ni nga wallet,
kung may da ba motive sir inin pan-hold up or tikas sir? According na sumathan kapamilya, Oh, pare pagdarayahin na wallet. okay. Kuan la iton nga butangan ng coins, iton nga Coin coin purse. purse. Oo. Opo. Okay. Oh. May record ba ni ha pulis, ha barangay iton biktima, sir? Kung may ging kaaway ini? Amon record waray man. Oo. Waray man didi record ng kaaway iya. Kay taga bugas man ito niya. Sa bagay no kaya to buronggan ini iton inin resident. So inin waray pa baga ang gulo nga kinikita niyo sir hapag kaya na kay diri man baga tikas di man kawat oldan motor inkuha di diha sulat gimbayaan sir. Waray diri kanang pagtigas kay Oo. waray mga ni pagdaraya ang kwarta. Oo. Pero ang iya cellphone daraman niya amo nawawara. Ayo. May nawawara nga cellphone. Okay. Ay ini iya cellphone mismo niya. Yes, cellphone. Okay. So, well, inin ori mga inin CCTV sir before kumadahan nga karugbakan kabanwaan before sumulod sir in barangay, waray kita ng CCTV sir or nakakolekta na ba kamo? Burunggan may danira mga nakulikta na nga mga CCTV. Okay. Kapag kaya nahahamon, sige pa itang pangulikta, iton CCTV, iton nira na agian. Okay. Dito ka ng burunggan CCTV sir pipiran sa akin motor. Hiya pala or waray pa ibang angkas? Dirilak maaramhan ira kuan dito ha burunggan. Okay, oo. So anyways, andi daha kuan, andi dia may sulat sir, waray pa kamo CCTV an kanan motor agin gamit. Amo gihap, may gihap ada nira dito CCTV, pero CCTV. pag kaya na diak maaram kung ano ang ira na kalap nga mga kuan dito. Oho. I-consolidate pa ini sir ang mga well, ang mga kuan CCTV. Ano't background hining biktima sir? Anong trabaho hinin nga biktima? Dito man niya tatrabaho ha, Manila. Okay. Bago lang nga nguli nga ni ha buronggan sir? Nag-umuli lang hiya kay pagahin kung nakuha nga impormasyon magkukuha ni rahan date anniversary niya tatay. Tatay, okay. Oho. So pero pangidaron ni nga biktima sir? Iya mga pangidaron mga 35. 35 anyos. Okay. Oo. May asawa inin waray sir? Waray single. Waray ini asawa. Okay. So anyways, waray man maga live-in partner uyab sir, negative. Pag kaya na di kami Hindi ka maaram. maaram. Okay. So anyway, ongoing pa mat baga investigation, waray baga mga witness sir nga baga kinmita naman la during adto nga time February 12, waray sir. Waray siya nga ni tamon laging kukuha niya na pinananiguruhan nga may naman la maghatagin vital information Oo. para masulbar ini nga imbuhat niya krimen. Ayun. Okay. Baga salvage sir ang nanabo anot ba kabutang? Anot tawag ini? Oo. Kay amon hibaro kay dito naman natudya na mo na nabilinganhan area Oo. kay skeletal naman ni dit bangin liwat dito na ito pagbuhatan niya lugar. Ayun. Dire lang kita maaram kung ano ang mga paninabo kung daan na ito hiya kuan patay nang kada or dito pagbuhata. Sa bagay no. Oo. Tapos well ang motor ginhimo git awi vehicle para magpakagawas sa iton mga suspect although may coordination naman kamo sir ano ha sulat para it mga kadugangan pa nga mga investigation nga na ebidensya sir nga pagkukuha no. Para iton lead. Sigurado kinanglan gud may da coordination burunggan ngit sulat sa nulyan. Ayun. Okay. So kutsilyo la kutsilyo anbado nganhan eyeglass ngan sinilas amo na nakita sa crime scene. Pati ang kalo. Pati aniya relo gihapon. Aniya bado, aniya short, aniya brief. Dito. Sa bagay, ito nga brief di mat bagay sa sabtan sir kung nakasulot pa o diri pa kay warak naman ang kuwan ano. Narito niya brief ang bursa, niya short. Nakasulod niya han left side niya short pants. Iya brief. So, nakasunod dito ang left side niya short. Okay. Oo. So, di kita marong karon baga rason nga waray man hiya. Well,
Kung ano nangaton iya brief, kaya dapat ito surusulot di ba ito, sir, no? Oo. Oo. Jesus, ginoo ko. And then, ang kaganak, wari pa suspect, sir, ang kaganak? Blanco gyapon pira? Kapag kanto namon, amulan iya informasyon Oo. nga gumawas lahi Mhm. So, ito. Wari man ano kaaway, niya anak ko, no, sir? Wari baga may sumat kung may kaaway niya anak? Negative? Waray man na nira istorya haamon nga. Pero papalo apong panamon ito nga tutira pamilya kung ano pa ang mga development. Yun. Okay. Sige. Police Lieutenant Eduardo Sandy, sir. Thank you so much. Ma-update na lang kayo from time to time kung ano mga development regarding na natabong insidente. Salamat, sir. Oras sa Bomborado. Mapahingawd to. Salamat, sir. Mapahingawd. Salamat lang gihapon, sir.